Diphu Inglong Chingri Lokhimon adovan along dovan kahumri amei pamanpon. Manav Kramsa pen patirpiponsi ejang son 30 chingrum amei amahang kapathekpon. On dave abar ingkir nangji pusi AJYCP atum pen Bokajan SDO Civil arideng pen pura lo pajirdam. Sungdet atum aphan relief camp kebipon nangji aron do pusi APHLC ameiphu IAS retire J.I. Kathar pen ningjepon. Aphrangsi birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo kardom, non birta thanji abang Sami Ojang Terangpi, non arju-iktha birta angton pen. Lokhimon atum dovan longri amei phli do, kechengsi ke Dolamara Japrajan Langso Sonitpur District lapen phli ke Diphu Inglong Chingri Lokhimon adovan henlo. Aningkanvang ta dovan longri amei along tin humri damsi Lokhimon kekroi atum kedo kethak pen chenglok kardom kardi aputhak chethan chemumponji aphan Kurusar Lokhon Ingti hensek pen kapinkhatpon atengsi Matijong niphai 5 arni ta phli dovan longri amei atum pen chepatirpiponsi Diphu Inglong Chingri Lokhimon adovan along dovan humri amei pamanpon. Laso adovan humri amei along Lokhimon kekroi arat atum kopusonsi mesen lapen kangthir-et pen kedo kethakjima lapen kopusonsi hemtun isi kachoboje thekjima pu pen chenglok jumesen jumesen alam chethan chemumpon. Executive meeting lahai kedo ahut nangdunlo. Rong arong ilitum meeting kepidam ahut, riso ejang chingrum amei meeting kepidam ahut nangdun pangchenglo pulote, ilitum non kaprek kaprek ahong Karbi akhei itum pachingthur pon ingpo. Kaporhi kopi pusi kenangsot lahai ilitum chethan pare ponlo pulote, ilitum Karbi akhei atum si chingthurpo. Labangso phli dovan humri amei along Lokhimon Sangho Riso Ejang Chingrum Amei Central Committee dunmeiphu Mensing Ronghang, phli adovan longri amei dunmeiphu Horen Terang, kongchunbang Rupsing Ingti, so-arlo chingri amei Chompa Inghipi, Inglong Chingri adovan Langchari amei ameiphu Bidhuram Terang lapen kongchunbang Jonasing Ingti lapen phli dovan longri amei along kardom rapet sopinso so-arloso atum chetongdunsi mesen ingsamjin pen laso adovan kahumri amei mesen pen pachunpon. Pajirlo kechengsi. Lasi lalo nelitum phli dovan longri amei, mane la nelitum Lokhimon adhorom along ke dovan longri phli do, phli mane lasonlo je kechengsi abang ke nelitum Kuru Kengri Dolamara, lapen det abang ke second abang ke Japara Langso, lasonsi third abang ke nelitum Arunachal, lasonsi Sonitpur district. Si dak abang fourth lo, nelitum la phli dovan longri amei ahin pen nelitum pini pen nelitum vangbom vangbom pen nelitum dak phli dovan longri amei along, Inglong Chingri amei along nelitum kevang ke lalo. Dovan kahumri athepi ke lalo. Nelitum je ningkan sek pen nelitum ahemphu mate kuru nelitum aphan kethan do. Nelitum aphan je phli dovan longri angkang nelitum aphan kahumri asai nelitum aphan nangpatang do je ladak dovan along akeklem kedam nelitum adhorom along keklem kedam koson ma. Mane ladak along nelitum angri si kuru nangthanlo, nelitum kuru Lokhon Ingti hensek an alang nangthanlo je Lokhimon dhorom pulote isivet nangji. Laso alamlo nelitum ladak kevang abang ke, lasi dak karcho katalon pen danglok isivet nangji. Laso athesi nelitum vang lapen ladak adhorom along pen koson ma nelitum ladak aphai ta nangchen je kebi kethe koson ma, mesen ma, hinu kadokave ma lahai kat nangtum chihumri ma se vang nelitum athepi ke la-anchot je nelitum aphan ningkan sek pen nangkevang la-anchot nelitum athepi pen kevang ke. Ilitum ladak nangchetong along ke laso lo mane riso ejang bom sitame ilitum ningkan sek pen keklem kedam lapen te kedo kethak lapen te kecharli pen chenglok kethak kethan kechimum asai si ilitum ahin pen sitame ardi laso amei along chetong. West Karbi Anglong, Dongkamukam Karbi Hemtun along, Matijong chiklo niphai 5 arni, Manav Kramsa pen patirpiponsi Arya Sangho atum pen ejang son 30 chingrum amei amahang pathekpon. Labangso ejang son 30 chingrum amei amahang kapathekpon along, kachetongdun, Rongkhang pen Litdong Kramsa, Manav Kramsa, Dongkamukam pen Humborsing Ronghang lapen Humtara Tissopi atum chetongdunsi amahang pathekponlo. Labangso ejang son 30 chingrum amei kesengpon nangkok lake, ejang keplang alamo non ove kimi atum chechini-et nangji lapen dengphan kachepachini-etji aphan pu mathasi sengponlo. Bangso amahang pathekdet pen pherangke amei ingni pensi ejang son 30 kedo-an Karbi Anglong, Nijang Karbi Anglong lapen Karbi Anglong pen angtan kedo atum an aphan setame non kevangji Matijong achiklo niphai 27 arni Dongkamukam Karbi Hemtun along ejang son 30 chingrum amei a-committee keseng ponji along chetongdun-et nangji pusi Manav Kramsa lapen Arya Sangho atum pen choningri pon. Bangso ejang son 30 chingrum amei keseng ponji lake party dhorom alam chipupepin pensi seng ponpo. Lasi kadokave ejang son 30 kedo-an kachetong-etji aphansi choningri lethotlo. Lapen kadokave alam kachini-etji aphan labangso number along contact iknon. Manav Kramsa, 6002673370, lapen Humbor Sing Ronghang, 7099173065, lapen Lidong Kramsa, 8822843356. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Pini labangso amahang pathek nangkok abangke ilitum ejang son 30, la son 30 angbong ta ilitum son 30 pusi chinibomlo sitame itum Dengphan koloso si, ejang atum kosonsonsi akur kedo ma la-an abangke non ove kimi atum abangke chinine si ke-onglo lapen neli mata chinipetpelo. Lasi lahai korte muti itum kachekam thekji aphan itum ejang son 30 kosonsi kachechini pameji aphan abangke ilitum labangso amei keseng abang, itum akenangsot pusi pini alangli, itum akorte alangli Kramsa tame labangso amei keseng pon pini itum chingki chingvai pon pensi pini labangso amei abang amahang pathek ponlo. Lasi kevangji arni abangke labangso chiklo, tarik 27. 27. 27 abangke itum keseng pon amei abang ta pado pon thupo. Lasi kadokave Karbi Anglong arat kedo-an aphan tame itum East West lapen along kaprek a-Karbi atum an tame do pulo tangte itum labangso arni abangke itum chetongpet ta henonelo lapen mesenji kevangji arni ilitum ejang son 30 arat tame ilitum ansose kachingrum lapen kachinghon kacherap labangso asai abang itum chedeng pon thekpo. Chetongji adim abang ta pini Dongkamukam, Dongkamukam. Ladak Karbi Hemtun pini lethot asai hem along abangsi nelitum thik ponpo. Lalo, lasi ejang son 30 arat kedo-an abangke itum korte muti ansose kachekam thekji aphan kevangji arni itum ingjir lake ne korte pu kachechini thek pameji aphansi ilitum labangso ejang son 30 amei abang nelitum pini amahang pathek pon nangkoklo. AK Market adung along on the way pu bar kangpu pon ke-ongdung arat atum ning kangsamse pen rat atum complain kepale kedo ajoksi laso bar ingkir nangji pu pen AJYCP Bokajan Regional Committee atum pen Bokajan SDO Civil arideng lo kapajirdam. Labangso aphuthak chokche chedon un thekthe lapen prapjin pen inghap nangji pusi pinpur alo pajirdam. Laso abar along aron re pen carton ahor kejor kanghu, rong angbong ke bar bibedet nangji, excise atum aron karkan lapen town city malomsi bi nangji, rong angbong kalidet nangji pu heihui rat atum pen complain kedo ajoksi Jitu Phukan Central Executive Member AJYCP lapen alangli ri sangho atum pen chelangsi memorandum alo pi pajirdamlo. Manipur alongri along khei hijan angbong kecharbo ajok suluk sodak atomon kejap pen Manipur alongri along kedo Kuki akhei atum Karbi Anglong along nangkachepachong along relief camp bipon nangji. Athe bang kesung ahut nangkachepachong along malomso aphan boha chakme. Mo Manipur alongri along ingsam muchot lote toithu-et achok. Lapen Kuki atum Karbi Anglong along nangkachepachong atum aphan relief camp binangji pu kachekroidunde atum kachesong ke kabuji tong thekthe atumlo. Bonta non ke laso alam chinisi chesongsedetlo pusi APHLC amaiphu J.I. Kathar pen ningjepon. আমাৰ UNO পৰা, United Nations, তাৰ পৰা এটা ইনষ্ট্ৰাকশ্যন থাকে, আছে। কোনোবা যদি নিজৰ গাঁৱত, নিজৰ দেশত গণ্ডগোলৰ কাৰণে থাকিব নোৱাৰা হৈছে, এট্ৰচিটিৰ কাৰণে, তেতিয়াহ'লে তেওঁলোকে আশ্ৰয় ল'বলৈ যদি কোনোবা দেশলৈ যায়, তেওঁলোকক আশ্ৰয় দিব লাগে আৰু যি হিউমেন হিচাপে, মানুহ হিচাপে যি ব্যৱহাৰ কৰিব লাগে, দিব লাগে, সেইবিলাক দিব লাগে বুলি লিখা আছে। আৰু নিলিখিলেও এইটো আমি জনা কথা যে ভাল মানুহটো কেতিয়াও কোনোবা কষ্ট পাইছে আৰু লগতে ময়ো আকৌ তোমাক পিটিম বুলিতো কেতিয়াও নক'ব। তেওঁলোকে আমাৰ কাৰ্বি আংলঙলৈ পলাই আহিছে বুলি কয়, আশ্ৰয় ল'বলৈ। আমি নাজানো দেই, আহিছে নে নাই। তুলিৰাম ৰংহাঙে কৈছে, 1000কৈ আহিছে বুলি কয়। সেইকাৰণে যদি সঁচা হয়, তেতিয়াহ'লে তেওঁলোকৰ কাৰণে ৰিলিফ দিয়া উচিত, ৰিলিফ কেম্প পতা উচিত। আমি সেইটো তেনেকুৱা নিচিনা ত্ৰিপুৰাততো ব্ৰুসকলক 37 years relief camp পতা হৈছিল। ৰিলিফ কেম্পতে ব্ৰুসকলক ৰাখিছিলে ত্ৰিপুৰা গভৰ্ণমেণ্টে। আৰু এজনকো তেওঁলোকে, ত্ৰিপুৰা গভৰ্ণমেণ্টে সেই ট্ৰাইবেলসকল, ব্ৰুসকলক নাৰাখিলে। গোটেইখিনি চব আকৌ পঠিয়াই দিছে। সেইটোৱে, ইয়াতো তেনেকুৱা কথা। যদি মণিপুৰত যেতিয়া শান্তি আহিব, আৰু শান্তিটো সোনকালে আহিব লাগে বুলিহে আমাৰ তুলিৰাম ৰংহাং ডাঙৰীয়াই ক'ব লাগে, আছাম গভৰ্ণমেণ্টে ক'ব লাগে, আৰু শান্তি আহিলে তেওঁলোক সেই তালৈ আকৌ ঘূৰাই পঠিয়াব লাগে। ঘূৰাই পঠিয়াবলৈ ৰিলিফ কেম্পত যদি আহে, ৰিলিফ কেম্পত আহিলে চব ৰেজিষ্ট্ৰেশ্যনটো কৰিবই, নামটো থাকিব। যদি ৰেজিষ্ট্ৰেশ্যন নকৰে, য'ত ত'ত সোমায়, তেতিয়াহ'লে উলিয়াবলৈ বৰ টান হ'ব। টান হ'ব, হয়। সেইকাৰণে ৰিলিফ কেম্প যদি থাকিলে উলিয়াবলৈ বৰ সহজ হ'ব আৰু পঠোৱাবলৈ আকৌ সহজ হ'ব। সেইকাৰণে আমি কৈছোঁ যে ৰিলিফ কেম্প পাতিব লাগে বুলি। এটাতো তেওঁলোকক সহায় কৰিব লাগে। তেওঁলোকতো ইয়াত থাকিবলৈ অহা নাই, নিজৰ ঘৰ বাৰী, নিজৰ দেশ আছে। তেওঁলোকে, কুকিসকলে কুকি ষ্টেট বিচাৰি আছে তাত, চুৰাচান্দপুৰ এৰিয়া। সেইকাৰণে নিজৰ ষ্টেট তাত বিচাৰিছে যেতিয়া তেওঁলোকেতো ঘূৰি যাবলৈ খুব ইচ্ছা আছে, আমি জনা মতে। এইটো তেওঁলোকে ভুল বুজিছে কাৰণেহে প্ৰটেষ্ট কৰিছে। এতিয়া বোধহয় ভুল নুবুজে, এতিয়া প্ৰটেষ্ট নকৰিব। আমি আশা কৰোঁ প্ৰটেষ্ট নকৰে আৰু এতিয়া। সকলোৱে বুজিছে কথাটো। এইটো বহুত বহুত চিম্পল কথাটো। আমি এডমিনিষ্ট্ৰেশ্যন গভৰ্ণমেণ্টে বহুত ৰিলিফ কেম্প পাতিছে। ময়ো ডেপুটি কমিশ্যনাৰ হিচাপে বহুত ৰিলিফ কেম্প মই মেনেজ কৰিছিলোঁ। সেইটো কথা, এইটোতো চিম্পল কথা, এইটো আইনৰ কথা। CM বিষয়ে কি ক'ব আপুনি? CM তেওঁ নাজানিলে কাৰণে কৈছিলে বোধহয়। এইটো relief rule, relief মেনুৱেলটো বোধহয় পঢ়া নাই আৰু দেখুওৱা নাই তেওঁলোকক। আৰু সেই declaration of human rights যে UNO, সেইটো বোধহয় পঢ়া নাই, সেইকাৰণে কৈছে। আৰু এইটোতো আমি জানো, প্ৰথমতে আমাৰ ট্ৰাইবেলসকলৰ মাজত, আমাৰ মাজত হিংসাত্মক ঘটনা লগোৱাবলৈ খুব চেষ্টা কৰে আৰু আগতো কৰিছিলে। 2002 বছৰৰ পৰা বহুত কৰিছিল আৰু এইবাৰো কৰিবলৈ বিচাৰিছে। কুকি আৰু কাৰ্বি মাজতে আকৌ হিংসাত্মক ঘটনা লগাবলৈ আকৌ আৰম্ভ কৰিছে, আৰম্ভ কৰিবলৈ চেষ্টা কৰিছে। আমি কৈ দিয়াৰ কাৰণে এতিয়া তেওঁলোকে এই ঘটনাটো কৰিব পৰা নাই। সেইকাৰণে আমাৰ কাৰ্বিসকলৰ মাজতে মাৰামাৰি কৰাবলৈ সেই ASDC আৰু CPIML সকলক যেনেকে কৰিছিলে, সেই নিচিনা কৰিবলৈহে চেষ্টা কৰিছে। এটা চক্ৰান্তই চলাইছে। Thank you. আৰু দুৰ্বৃত্তিয়ে এইটো বোধহয় গভৰ্ণমেণ্টো জানে এই কথাটো। Pini abirta la-ansi kangtonlo, kardom.